Reit, helo a chroeso i sesiwn uwchgyfrannol hanes. Dyma un sesiwn cyntaf byw ni, felly gobeithio bod chi wedi gwylio'r recordiadau cyn hynny. Ni mynd i ganolbwyntio ar adran A uned 1 yn awr, achos yn amlwg yn adran 1, mae eisiau ni sicrhau bod ni wir yn dod i'r afel ar sgil sgwennu traethawd, achos yn amlwg mae'n ymddangos eto yn uned 3 a eto yn uned 4, felly ymlwyddyn 10. Felly, os ni'n llwyddo i sicrhau bod gyda ni'r sgiliau'r techneg arholiad cywir ymlwyddyn 12, mae e gyda ni wedyn am yr unedau i ddod. Ond yr hyn mae disgyblion yn chai'n anodd iawn o bryd i'w gilydd yw adran B. Adran B yw'r cwestiwn lle gewch chi gwestiwn sy'n gofyn i chi i drafod cyfnod hir o amser, bron iawn i 100 mlynedd weithiau yn rhai o'r unedau, angen i chi edrych ar hyn yn thematig. Felly mae hyn yn her, ond yn amlwg os ych chi'n paratoi a chi yn adolygu o hyn dipyn yn haws. Felly, ymlaen â ni. Felly, pwrpas y sesiynau adolygu e-sgol. Y cyntaf ydy i adalw'r technegau arholiad, y dalw y wybodaeth. Yn amlwg ni ddim yn sôn am un uned yn benodol fan hyn yn hanes, achos yn amlwg mae'ch athrawon yn cael dewis o blith nifer fawr iawn o opsiynau. Felly, bys mae'n anheg iawn i fi ganolbwyntio ar un uned yn benodol. Fe nawn ni ddefnyddio enghreifftiau cyfoes i sicrhau bod y techneg gyda chi, ond plis peidiwch diflannu oddi ar y cyflwyniad yma os ydw i'n dechrau sôn am y tuduriad eich bod chi'n astudio'r stiwardiaid yr enghraifft. Felly y techneg sy'n bwysig fan hyn. Ond mae angen adalw. Felly, yn wahanol i adolygu, mae angen sicrhau bod ni'n ymweld â y techneg arholiad yma a adolygu y techneg arholiad yma'n aml. Mae eisiau sicrhau bod chi'n mynd mewn i'r arholiad yn gwbl hyderus sut i sgwennu traethawd. So, mots beth yw'r cwestiwn, mae hwnna tu hwnt i'ch rheolaeth chi, ond beth sy'n o fewn i'ch rheolaeth chi yn amlwg ydy sicrhau bod gyda chi techneg clir, bod chi wedi ymarfer eich brawddegau a'ch dechreuadau brawddegau gwerthusol, sicrhau bod chi ddim yn mynd ar naratif ac yn y blaen, a sicrhau bod gyda chi dealltwriaeth dwys. Yn amlwg mae gofyn i chi edrych ar gyfnod, mae lot fawr o beth yn digwydd. Chi ddim eisiau meddwl amdano nhw fel digwyddiadau chi wedi adolygu, chi eisiau wir deall nhw, a mae deall pethau yn amlwg yn haws i'w drafod na dysgu pethau, just dysgu achos bod chi'n gorfod ni, achos bod Miss neu Sir wedi dweutho chi dysgwch y gwrthryfeloedd. Mae deall pam bod pobl wedi dechrau'r gwrthryfeloedd, deall beth wedi digwydd yn wahanol iawn. Yn yma angen edrych ar y techneg arholiad ei hun. Mae eisiau sicrhau bod gyda chi dealltwriaeth cryf o'r meini prawf llwyddiant, bod chi'n deall beth y gwahaniaeth rhwng band 4 a band 5, band 5 a band 6, a os i chi, dyle bod chi'n ymwybodol erbyn hyn pa band i chi arni, neu pa marc i chi yn derbyn allan o 30, a dyle bod chi yn trio meddwl nawr, wel sut ydw i'n mynd i gynyddu ac ymynedyd i'r bandiau uwch. Okay, so os ma'ch athrawon chi'n dweud chi ar band 4, beth yw'r gwahaniaeth rhwng band 4 a 5? Iawn, ni'n anelu at band 6 yn amlwg, dyna ydy yr gôl, okay? Ond yn amlwg iawn, ni angen yn raddol bach cynyddu ac ymynediad i'r bandiau uwch. Gallu adnabod prif elfennau'r cwestiwn arholiad. Nawr, dyna'r peth pwysig iawn yn ymarfer hwn yn y sesiwn yma, a ymarfer. Nawr, fyddwch chi ddim yn hoffi clywed hwn, fi'n siŵr, ond y ffordd hawsa a orau i wella eich gradd chi'n hanes ydy ymarfer cwestiynau arholiad. Ac yn anffodus i chi, mae'n wahanol iawn i mathemateg a gwyddoniaeth, mae rhaid i chi sgwennu traethodau. A mae hwnna yn cymryd lot fawr o'ch amser chi, fi'n siŵr, a mae'n cymryd lot fawr amser eich athrawon chi yn marcio ac yn y blaen, ond dyna ydy'r ffordd orau. Fi'n clywed o chenaid mawr pan fi'n clofyn i blwyddyn 12 i sgwennu traethawd, ond dyna realiti'r pwnc i chi wedi dewis. Iawn, felly ymarfer cwestiynau arholiad ydy y ffordd orau, a fi'n gwybod bydd eich athrawon chi ddim yn meindio cael cybolwg ar eich traethodau chi. Yn bersonol fi yn dod o lan at ei dweud, mes fi wedi ateb cwestiwn arholiad ychwanegol, fe newn nhw edrych arno fe a fe newn nhw roi adborth i chi. Felly, ymlaen â ni, y cysyniad allweddol. Bydd pob cwestiwn yn gofyn i chi i werthuso rhywbeth o fewn cyd-destun cysyniad allweddol. Pa mor bwysig, pa mor ddylanwadol, pa mor arwyddocaol, beth yw arwyddocad, pa mor chwyldroadol neu maint y chwyldro, maint y newid. A mae eisiau chi bwyso mesur yn erbyn hynny, oedd yn ddylanwadol iawn, gath y peth dylanwad, oedd yn bwysig iawn, a mi eisiau chi raddio, ni'n gael fe'n graddio yn fy ysgol i, ond falle bod chi'n defnyddio term gwahanol
yn eich ysgolion chi. Iawn, mae'r cwestiwn yn gofyn i chi pa mor ddylanwadol yw'r rhywbeth. Dwi'n gofyn am narratif, dwi'n gofyn am stori. A wedyn mae rhaid chi bwyso a mesur. Mae rhaid chi bwyso a mesur yn erbyn y mater dan sylw. Dewn ni nôl at hyn yn y man pan fydd gen i enghreifftiau. Dyw'r cwestiwn byth yn mynd i ofyn i chi beth oedd y dylanwad mwyaf ar bolisi tramor Harry'r Seithfed. Mae'n mynd i ddweithio chi ai'r economi, a'i allu ddelio gyda'r gonedd ac yn y blaen. Felly mae'n rhoi mater dan sylw yna i chi, a mae'n rhaid chi bwyso mesur y ffactorau eraill yn erbyn y stori. Ni ddim eisiau gweld narratif. Iawn? Ni fel arholwyr, ni'n gwybod yn iawn beth ddigwyddodd. Ni eisiau gweld eich dadansoddi ar eich gwerthusiad chi. Ni ddim eisiau gweld narratif a ni ddim eisiau gweld chi yn disgrifio. Mae eisiau chi gallu dadansoddi, gwerthuso a llunio barn. A dyna ni nôl eto at y llunio barn. Felly band 6, dyma i le ni'n anelu. A hyd yn oed os chi'n ddisgybl band 4, disgybl band 5, mae'n bwysig bod ni'n ymwybodol be mae ofyn i ni wneud er mwyn cyrraedd band 6. Felly mae cybac yn dweud maen nhw eisiau bod chi'n arddangos a threfnu gwybodaeth yn hanesyddol gywir, perthnasol a manwl. Hynny yw, bod chi'n defnyddio effeithiau cywir, bod chi'n trafod y cyfnod maen nhw wedi gofyn i chi a bod popeth yn gywir. Canolbwyntio benodol ar drafod y cysyniadau llweddol yn y cwestiwn a sodwyd, pa mor ddylanwadol, pa mor bwysig. Iawn, dyna ydy lle mae'r gwrthuso. Cynnig trafodaeth dilys a chytbwys am y cydberthnasau rhwng nodweddion a phriodleddau allweddol. Felly hynny yw dod mewn ar ffactorau eraill i'ch ateb chi. Cynnwys dadleuon tegol penodol sy'n arwain at farn gyson ac integredig a brofwyd, a rhoi ateb sy'n darllen yn haws. Dyma lle mae'ch sgil sgwennu traethawd yn dod mewn, a dyma lle mae marfer cwestiwn traethawd wir o fydd i chi. Rhoi ateb sy'n darllen yn hawdd ac wedi drefnu'n dda gyda lefel uchel o gywirdeb, iawn o ran eich gramadeg, eich sillafu, prif lythrennau. Dan y mod arholiad, fi wedi gweld y disgyblion mwyaf ffantastig yn anghofio rhoi mawr i Harry neu ail ryfel byd, treiglon anghywir ac yn y blaen. Felly mae'n bwysig iawn bod chi'n ymarfer ein, felly bod yn hollol naturiol i chi o dan y mod arholiad. Ni gyd yn y pethau bach rhyfedd weithiau pam ni dan straen, a mae mod arholiad rywsut yn neud i disgyblion mwy o disglair blwyddyn 12 anghofio weithiau prif lythrennau, sgiliau gramadeg eitha syml. Felly mae marfer yn bwysig iawn. Felly yn syml, dealltwr y dwys o'r cyfnod a ffeithiau manwl, trafod y gwerthuso cysyniad allweddol, a adnabod perthynas a chanlyniadau digwyddiadau. Mae hwn mor bwysig yn adran B. Fi ddim digon amser gyda chi drafod pob un peth. Mae'n y gyfnod hir o amser, weithiau y cyfnod cyfan, felly os enghraifft y tuduriaid, cyfnod cyfan y tuduriaid. Os mae'n y gwestiwn crefydd enghraifft yn gofyn chi i drafod o Harry'r Wythfed hyd at Elizabeth fel arfer, dyna'r y cyfnod bydden nhw'n gofyn. Does dim amser gyda chi, mae 45 munud gyda chi, does dim amser gyda chi trafod popeth. A dyna lle ni'n gofyn i chi ateb yn thematig. Trio roi pethau mewn i grwpiau gwahanol ac yn y blaen er mwyn trafod nhw. A maen nhw moyn un traethawd cyflawn, a mae hwn eto mor bwysig. Yn eich cyflwyniad chi, fe fyddwch chi yn dweud wrth yr arholwr bod chi'n cytuno ni angytuno gyda'r cwestiwn. Os ydw i'n cytuno gyda'r cwestiwn, na. Iawn, os ydych chi'n gallu cyfiawnhau eich ateb, gewch chi gwmys yr un marciau a bob sy'n lawr y lôn wedi angytuno. Ond mae rhaid bod y traethawd yn gyflawn. Chi yn gweld does dim ffordd o tu hwn mewn gwirionedd, ond chi'n mynd i weld fel cyfres o baragraffau. Mae'ch athrawon chi wedi dweud, mae rhaid i fi wneud y cyflwyniad gyntaf. Mae rhaid i fi siarad am mater dan sylw nesaf. Mae rhaid i fi ddod i tua 3 neu 4 ffactor eraill, so 3 paragraff yr un i reina a casgliad. Ond beth chi eisiau'r arholwr i weld ydy un traethawd cyflawn, un ateb cyflawn. Dyna beth yw traethawd yn y bôn. Wrth gwrs mae rhaid chi baragraffu, ac wrth gwrs mae rhaid chi i drafod gwahanol elfennau, ond mae rhaid i chi edrych yno fel un traethawd cyflawn. Un dadl trwy gydol y traethawd. Eto beth ni'n gweld, a fyddwn ni'n edrych ar beth mae'r arholwyr neu'r prif arholwr yn dweud yn y man. Ond be ni eisiau gweld ydy sicrhau bod pobl ddim yn newid eu meddyliau, a falle bod chi'n meddwl, mae hwnna'n peth hirt i wneud, ac ydy mae o'n eto dan y mod arholiad, bod pobl yn gwneud pethau rhyfedd. Felly, ni ddim eisiau bod chi'n dweud yn yr cyflwyniad,
Fi'n meddwl cytuno gyda'r cwestiwn, fi'n meddwl polisi economaidd oedd ei brif lwyddiant, ac erbyn y casgliad bych chi'n dweud, wel, wedi trafod y peth, fi actually meddwl taw polisi ariannol, i polisi economaidd, rhywbeth arall oedd ei brif. Dyw hwnna ddim yn dreithawd cyflawn, dyw hwnna ddim yn un ateb cyflawn. So un dadl trwy gydol y treithawd, a'ch sgiliau ysgrifennu treithawd. Os ych chi wedi sgwennu dipyn o treithodau, mae hefyd yn arfer da i ddarllen treithodau eraill. Okay? Felly gofynnwch chi bob allai ddarllen treithawd i lle weld beth yw'r adborth. Okay? Falle gewch chi, falle fyddwch chi'n teimlo'n dda iawn yn meddwl, mae'n fi dipyn yn well na hyn, neu falle byddwch chi'n meddwl, waw, dyma beth yw effeithio. Felly arferion da fan hyn, mae gyda chi cwbl o fisoedd i fynd, ond mewn realiti cwbl o wythnosau, ac felly mae'n bwysig iawn i chi sicrhau eich bod chi yn sgwennu gymaint o treithodau â phosib a darllen gymaint o treithodau â phosib. Fi'n siŵr bod eich athrawon chi wedi rannu treithodau arfer da gyda chi sawl gwaith. Defnyddiwch nhw, ewch siŵr bod chi'n ail ymweld â nhw. Iawn? Mae'n hollol ddiborbeth i fi ddangos yn greiffdio i chi nawr, achos yn amlwg mae pobl yn astudio unedau gwahanol neu opsiynau gwahanol o fewn yr uned, ond newch yn sicr bod chi yn darllen treithodau, sgwennu treithodau a myfyrio ar hynny. Edrychwch ar adborth eich athrawon chi. Okay, os maen nhw'n dweud wrth chi bod gormod o naratif, mae eisiau sicrhau bod mwy o eiriau werthusol. Felly, enghreifftiau fan hyn, nawr dyw hwn ddim yn enghraifft sy'n cael ei ddefnyddio, fi wedi defnyddio hwn yn fwriadol achos dyw ddim yn gysylltiedig gyda un o'r rhain, ond mawr obeithio bod gan bawb dealltwriaeth o'r ail rhyfel byd, falle wrth cwrs tygau, rhyfel dirwasgiad, adferiad. So, gobeithio bod gyda chi chydig o gyd-destun hanesyddol i hwn. Okay. I ba raddau rydych chi'n cytuno mae polisi ymynesiaeth i raddau helaeth oedd polisi tramor yr Unol Daleithiau America yn ystod y cyfnod rhwng 1919 a 1914. Felly, cwestiwn, mae amrywiaeth o gysyniadau llweddol fel achosion canlyniadau parhad, newydd ac arwyddocad. Okay? I raddau helaeth. Okay? Dyna ydy'ch gysyniad allweddol chi, a chi'n mynd ati bwyso mesur yn erbyn hynny. Cyd-berthynas rhwng y polisi ynesiaeth, okay, a unrhyw ffactorau eraill gallwch chi drafod. Okay? Fe allwch chi i drafod bygythiad pŵer mawr yr Undeb Sofietaidd. Fe allwch chi drafod imperialaeth. Fe allwch chi drafod pethau eraill. A chi'n pwyso a mesur yn erbyn y polisi tramor yr Unol Daleithiau. Mae'n dweud yr polisi ymynesiaeth oedd wedi i raddau helaeth di lliwio hynny ac arwain hynny, ac mae eisiau chi drafod hynny. Peidiwch anwybyddu'r polisi ymynesiaeth. Okay, mae'n rhan yn atod o'r cwestiwn. Dadansoddi a gwerthuso i ba raddau gallu'r dadlau mae'r polisi ymynesiaeth oedd y polisi tramor rhwng 1919 a 1941. Felly gallwch chi drafod ar diwedd yr rhyfel byd cynta, oedd yna bwysau mawr ar y llywodraeth i aros yn niwtral, oedd nifer o bobl yn grac iawn bod America di muno yn y rhyfel byd cynta yn y lle cynta, oedd yna golledion mawr, oedd yn gostus iawn, wrth gwrs bod America wedi mynd ati i, o statws America wedi cynyddu cryn-dipyn ar ôl y rhyfel byd cynta, fe allwch chi drafod y ffaith bod yna grwpiau pwyso ar y llywodraeth yn dadlau mae problemau Ewrop oedd hi nid problemau America, y polisïau niwtraliaeth yn amlwg iawn. Okay. So mae yna ffactorau eraill gallwch chi drafod. Gallwch chi ddim anwybyddu polisi ymynesiaeth, ond gallwch chi bwyso mesur pethau eraill yn erbyn hynny. So, enghraifft, gallwch chi ddweud, oedd y polisi ymynesiaeth yn bwysig iawn, ond yn glir iawn, doedd ddim mor bwysig a imperialaeth oedd yn bodoli, ac yn y blaen. Neu, i raddau helaeth oedd a yn bendant iawn gallu'r dadlau bod yna newid mawr wedi bod ym polisi tramor yr UDA yn ystod y cyfnod hynny. Diwedd y rhyfel byd cyntaf i bron iawn America yn ymuno ar rhyfel, ond nhw'n ymyrryd lot ar ddiwedd y 30au, dechrau 40au, ond nhw'n gwerthu arfain, nhw'n rhoi mwy o arian i un ochr a'r llall ac yn y blaen. Felly, mae'n glir iawn bod yna newid mawr wedi digwydd. A gellir herio'r cynnig y cwestiwn trwy ddadlau nad polisi ymynesiaeth oedd y polisi tramor. Os ych chi'n neud hynny,
Mae'n bwysig iawn bod chi dal yn trafod polisi ymynesiad. Peidiwch dweud, o na, fi'n meddwl taw perthynas o Japan oedd y brif peth, a wedyn peidio siarad yn polisi ymynesiad tan y casglu. Chi dal yn pwyso mesur yn erbyn y polisi ymynesiad achos dyna ydy'r mater allweddol. Mater dan sylw, sori. Felly, cysyniad allweddol. Beth ydy cysyniad allweddol? Nawr, tip bach i chi, rhywbeth fi'n defnyddio yn aml iawn, a rhywbeth mewn gwirionedd o'n i'n neud pan o'n i eich oedran chi blynyddoedd maith yn ôl. Oedd fy athro hanes i wastad yn dweutho fi, a fi nawr yn pasio hwn mlaen i fy ysgyblion i sgwennu y cysyniad allweddol ar eich llaw fan hyn. Okay? Chi lot o ffocws ar narratif a stori yn wedi pan chi'n mynd lawr i blwyddyn 8, blwyddyn 9 ac yn y blaen. A mae rai pobl yn naturiol yn symud ymlaen i ddweud stori am beth ddigwyddodd, os chi'n defnyddio'r enghraifft gynt, beth ddigwyddodd rhwng yr yfeloedd, beth ddigwyddodd yn Japan, beth ddigwyddodd gyda'r llong Americanaidd yn China ac yn y blaen. A maen nhw'n storis gret, a mae pobl mewn cymaint o gyffro yn digwydd, mae pobl yn anghofio beth ydy'r cysyniad allweddol. Felly, trwy sgwennu fer eich llaw chi, pan chi wrthi yn sgwennu eich treithaf chi'n mynd i weld y cysyniad allweddol, a mae'n mynd i atgoffa chi trwy'r amser i gyfeirio nôl at y cysyniad allweddol. Yn yr un modd, fellwch chi uwcholeuo'r cwestiwn, uwcholeuo'r cysyniad allweddol yn y cwestiwn. Pethau fel pwysigrwydd. Dyma ydy'r prif beth swn i'n tybio. Pwysigrwydd, pa mor bwysig iawn, chi yn bwysig yn y tymor byr, yn bwysig yn y tymor hir, maint y newid, effaith, trobwynt, chwyldroadol, edrych ar y pethau tymor byr a tymor hir, nwedig os chi'n anelu at y bandiau uwch, a hefyd ystyru bod rai pethau wedi effeithio, ni wedi bod yn ddylunwadol iawn ar rhai grwpiau o bobl, nwedig os mae'n gofyn yn Cymru a Lloegr, allwch chi ddweud, ie, gath effaith mawr ar y Cymru, ond tu hwnt i'r Cymru, neu gath effaith mawr ar ogledd Lloegr, ond tu hwnt i ogledd Lloegr, oedd e ddim wedi cael effaith mawr, a gellir dadlau bod hwn ac yn y blaen. So, bod chi'n dangos bod chi ddim, bod yna gwestiwn ddim jyst yn bod yna un ateb cyflawn, bod yna bethau gwahanol i'w ystyried, yn enwedig os chi'n anelu at y bandiau uwch, goblygiadau, dylanwad, canlyniadau, sylweddol am atebion. So, mae'r fath hyn o eirfa yn handi iawn i chi ddefnyddio. Ti sicrhau bod gyda chi yr mynediad yna i'r geiriau gwerthusol a dadansoddol. Felly, bach o gwiz i chi nawr. Mae yna gwestiynau ar draws yr unedau fan hyn. Falle bod rai yn hollol ddiarth i chi, falle bod chi fel, o ie, fi wedi gweld y cwestiwn yna, neu cwestiwn tebyg i'r blaen. Fi eisiau chi adnabod y cysyniad allweddol. Felly, i ba raddau bu polisi'r UDA tuag at gomunyddiaeth yn Asia yn ystod y cyfnod rhwng am polisi'r Unol Daleithiau at gomunyddiau, dyle bod chi dal yn gallu adnabod y cysyniad allweddol. Rhif 2, penderfyniadau'r goruchaf lys oedd y dylanwad pwysicaf ar ddatblygiad hawliau sifil i Afro-Americaniaid yn ystod y cyfnod rhwng 1890 a 1990. Trafodwch. I ba raddau rydych chi'n cytuno bydd degawd rhwng 1929 a 1939 yn gyfnod o ddioddef llwyr i bobl Cymru. I ba raddau gwnaeth diwygiadau'r Llywodraeth Rhyddfryddol lwyddo i leddfu'r broblem yn ymwneud â thlodi yn ystod y cyfnod rhwng 1916 a 1914, ac i ba raddau y cafwyd bywyd cymdeithasol ac economaidd yr Almaenwyr i draws newid rhwng 1971 a 1989. Felly, fel fi'n dweud, does dim angen bod chi'n deall unrhyw beth i wneud â'r cyd-destun hanesyddol, ond dylse bod chi'n gallu adnabod y cysyniad allweddol. Felly, be fi'n mynd i ofyn i chi wneud nawr, os i chi yn gallu ysgolwch yn dda, ydy jyst sgwennu lawr y cysyniad allweddol i bob cwestiwn. Felly, rhowch rhif 1, a'r cysyniad allweddol, a rhyw munud bach i chi wneud hyn. Dyle bod hyn yn hawdd iawn, dyle bod chi'n ymarfer hyn yn aml iawn. Dwi'n wneud hyn ar ddechrau nifer fawr o wersi, a mae fe'n arfer da bod chi'n gallu mynd mewn yn syth a dweud, dyma'r cysyniad allweddol, dyma'r mater dan sylw, ac yn y blaen. So, na i roi rhyw munud bach i chi. Lyfli, felly dyma ydy'r atebion. Yn amlwg yn fethiant gyson.
Nawr, os chi'n sôn am methiant, mae croeso chi sôn am lwyddiannau hefyd. Felly, yn cyd-destun y cwestiwn cyda, mae croeso i chi sôn, wel nawr na peth lwyddiannau, a dyna di'r spectrwm yn dyfa o methiant. Dylanwad pwysicaf, eto allwch chi sôn yn y cyd-destun yma am falle bod wedi cael dylanwad pwysig ar bobl yn Helaethu'r De, falle fwy na Tleithur Gogledd, neu allwch chi sôn yn hir dymor gath y dylanwad pwysig ac yn y blaen. Okay. I bar arau, rydych chi'n cytuno y by'r degawd rhwng 1929 a 1939 yn gyfnod o ddioddef llwyr, so eto allwch chi ddweud i rai pobl nhw ddim dioddef, neu oedd y dioddefaint ddim mor dyfrifol ac yn y blaen. I bar raddau, gwnaeth diwygiadau'r Llywodraeth Rhyddfrydol llwyddo i leddfu'r broblem yn ymwneud â thlodi yn ystod y cyfnod rhwng 1916 a 1914, ac i bar raddau y cafwyd bywyd cymdeithasol ac economaidd yr Almaenwyr i draws newid rhwng 1871 a 1889. Mae modd mwy neu lai dyfalu neu gweithio mas. Fi bach yn gyndyn i ddweud hyn, achos fi ddim eisiau chi ddweud, wel, yn amlwg o bryd i'w gilydd, maen nhw yn tweakio pethau, neu defnyddio geiriau sy'n debyg, ond ddim cweit falle o'r meini prawf llwyddiant. Ond mae mwy na lai modd i chi i weithio mas beth ydy'r cysyniadau llweddol yn seiliedig ar be mae'n dweud ar y meini prawf llwyddiant. So mae pawb wedi gweld y meini prawf llwyddiant gobeithio tabl bach yw sim lot, a yn y dabl cyntaf, dyna lle mae'r cysyniad llweddol. Felly, i ni'n gwybod, os ni'n edrych ar uned y tuduriaid, ni'n gwybod mwy na lai, os maen nhw'n sôn am Harri Seithfed yn cyd-destun gwleidyddiaeth, maen nhw'n mynd i edrych ar ei lwyddiannau neu methiannau fe. Okay. Ni'n gwybod bod nhw'n mynd i edrych ar, os ni'n sôn am Harri Rwythfed yng nghyd-destun gwleidyddiaeth, bod nhw'n mynd i edrych ar rhywbeth tebyg i pa mor chwyldroadol oedd y newidiadau yma. Bosib na nhw ddim defnyddio'r gair chwyldroadol, o bosib na nhw eirio fe'n wahanol, ond yn y bôn, dyna'r cysyniad allweddol maen nhw'n edrych arni. Ni'n gwybod gyda gwrthryfeloedd yr enghraifft, bod ni'n mynd i edrych ar maint y methiant, neu maint y bygythiad, neu pa mor agos oedden nhw'n cipio'r goron, y fath na beth so methiant y llwyddiant eto ni, maint yr bygythiad. I ni'n gwybod hefyd gyda gwrthryfeloedd yr enghraifft, bod nhw hefyd yn gallu edrych ar yr ochr thematig. So ni'n kind of bron iawn, mwy na lai yn gallu gweithio mas cwbl o cwestiynau traethawd, a byse y traethodau posib yn yr arholiad ddim yr un peth, ond yn eitha tebyg. So mae hwnna yn strwythuro ein adolygu ni. Okay. Felly ewch ati, ywch chi ofyn i'ch athrawon chi, beth ydy'r cysylltiadau llweddol gall godi gyda'r cwestiwn yma. Okay. A opsiwn o 2 neu 2 bydd, bydde ddim yn, achos mae rai ddim yn ei synwyr i cyd-destun rhai o'r unedau. Felly, arfer da iawn i chi. Nawr, fi'n mynd i ofyn i chi wneud hwn adre. Tra bod chi'n wneud hwn, na i esbonio beth yw'r dasg, okay? Beth oedd cysylltiad Harri Seithfed gyda? Nawr, mae croeso chi'n wneud hwn gyda unrhyw pwc. So, chi'n trafod unrhyw beth, chi'n nodi lawr unrhyw beth oedd yn gysylltiedig gyda Harri Seithfed, neu Kennedy, os chi'n 13, neu ac yn y blaen, a chi'n gorfod gallu esbonio. Mae hwn yn arfer da iawn o ran adolygu, achos yn wahanol i sgwennu'r narratif fel map med, mae'n gofyn i chi gysylltu pethau, a dyma sy'n bwysig iawn yn adran B, ydy'r cysylltiadau pwysig hynny. So, os ych chi'n astudio tuduriaid, ewch ati ddefnyddio hwn. Os na, fi gewch chi wneud enghraifft i'ch hunain o hwn. Fydd copi'r cyflwyniad yma gyda chi i ddilyn yn eich amser eich hun. Tra bod chi'n mynd ati i feddwl be bys yn addas ar gyfer chi, fi jyst yn mynd i wirio os oes unrhyw cwestiynau gan fod hwn yn sesiwn byw. Na i gymryd bod ddim cwestiynau felly. Okay? So felly, beth oedd cysylltiad Harri Seithfed gyda'r bonedd? Okay? A wedyn beth llwch chi'n fynd ati i wneud ydy, naill ar gwaelod y bocs, llwch chi wedi, wel, oedd Harri yn aelod o'r bonedd, ond nath ei ddefnyddio hynny mwyn cipio'r goron oddi ar Richard. Ond y ffordd oedd yn trin bonedd o dan ei dirnasiad fe nath e sicrhau bod e'n lleihau nifer y bonedd ac yn rheoli eu pŵer eu statws nhw yn sylweddol. Nath e ddefnyddio eu arian nhw mewn bondiau oedd yn golygu y foment o'n nhw yn
o'n nhw falle dangos bod nhw falle ddim o'r ffyddlon, oedd ei arian nhw o fewn y bondiau yma, oedd gan Harry rhai brioli'r bonyn, achos oedd ofn bod yr un peth yn mynd i ddigwydd iddo fe, so oedd e'n ffordd clyfar iawn. Oedd e hefyd yn bwyllog iawn yn cosbi'r boned hefyd, oedd e ddim yn fyrbwyll falle, fel swn i'n gallu disgrifio Harry'r wythfed, oedd e yn bwyllog iawn ac yn aml iawn, oedd e'n maddau i bobl mwyn dangos ei statws e, yn enwedig pobl tramor fel Margaret o Bwrgwyn. Gallwch chi wedyn mynd mlaen i gysylltu'n bonedd gyda pethau eraill ar yr grid yma. So, allwch chi gysylltu y bonedd gyda Warbeck yn amlwg, allwch chi gysylltu bonedd gyda bondiau, ni wedi trafod hyn yn barod, allwch chi gysylltu bonedd gyda Richard Trydydd yn amlwg, achos allwch chi ddweud, wel, oedd ein fonedd ac yn y blaen, oedd wedi defnyddio hwnna erbyn Richard y Trydydd. Felly, mae'n ffordd da iawn o adolygu a adnabod y dealltwr y dyfnach yma ni'n edrych am pan ni'n mynd ati i adolygu. Okay. Felly, ewch ati neu grid eich hun o'r ein, bellwch chi os chi'n astudio'r tuduriaid, bellwch chi'n neud yn bob un brenin, bob un gwrthryfel ac yn y blaen. Mae'n ffordd da iawn o adolygu. Felly, adalw. Pam? Mae adalw'n sicrhau bod, os chi'n ail ymweld o rhywbeth yn aml, a dyma pa fi'n erfyn ar fy ysgrifennu i ddechrau adolygu nawr, mae adolygu yn ddwys iawn, rhyw bythefnos mis cyn yr arholiad, fe fydd e ddim yn eich cof hir dymor chi, sy'n golygu pan fyddwch chi dan straen, dwi ddim yn wyddonydd, ond o'r ymchwil dwi wedi gweld, pan fyddwch chi dan straen, mae'n hawdd iawn i anghofio pethau rili amlwg, geirfa amlwg, digwyddiadau amlwg ac yn y blaen. Os mae pethau yn y tymor yn y hir dymor, mae hynny yn hwyluso pethau, achos dan straen, mae dal yn rhan o'ch wybodaeth chi. Falle byddwch chi fel fi dal yn cofio'r pethau yma rhyw 20 mlynedd na, llai na 20 mlynedd yn ddiweddarach. Achos mae yn y cof hir dymor. Mae'n haws i chi dan ymwodau arholiad. Almost all information stored in short-term memory that is not rehearsed is lost within 18 to 30 seconds. Dyna ydi. A mae hwnna'n eitha, ges i dipyn o sioc yn darllen dyfyniad hynny, Golygu am oriau bob nos. Ond os chi'n ail ymweld gyda un y dau, bob cwbl o ddyddiau, mae'n sicrhau bod y wybodaeth yn ar y bach yn mynd mewn i'r cof hir dymor. A mae'n dwyshau ein dealltwriaeth ni yn hytrach na jyst cofio ffeithiau. Dyma pam mae tasgiflau mor handi i chi. Fes fe'n anodd iawn jyst cofio'r ffaith yn bob un o'r rheina, achos jyst cofio yw hwnna. Ond os chi'n dechrau roi'r links a'r cysylltiadau rhwng rhain, mae'n dwyshau eich dealltwriaeth chi. A fel nes i sôn reit ar y ddechrau'r cyflwyniad, dyna'ch dealltwriaeth chi yn hytrach na jyst cofio ffeithiau. Felly, ni newydd croesawu Chwefror, felly mae nawr yn amser da iawn i chi dechrau mynd i'r afel a'ch adalw a adolygu. Y peth cyntaf sy'n ni'n neud, dyle bod chi'n dechrau gorffen eich unedau, beth sy'n ni'n meddwl, neu dechrau dod i ddiwedd rhai o'ch unedau. Y peth cyntaf sy'n ni'n neud ydy mynd nôl dros eich gwaith chi a llenwi unrhyw bylchau. Mae'n siŵr bod chi wedi colli gwersi, mae'n siŵr falle bod chi ddim wedi deall ambell i beth, felly sicrhau bod ni'n llenwi'r bylchau. Ni'n gofyn i'ch athrawon, ti'n be fi rili ddim yn deall y gwrthryfel yma, fi rili ddim yn deall beth wrth newidiadau crefyddol Mari ac yn y blaen. Wyt ti'n esbonio ni, os erthygl allai ddarllen mwyn dwysau fy nealltwriaeth i. Yr ail beth sy'n ni'n neud nawr sicrhau technolegol yma. Oedd rhaid i ni pobl hen mynd i'r llyfrgell i dwysau yn dealltwriaeth chi. Chi'n gallu gwneud hwn yn y gwely ar eich ffôn cyn mynd yn gorwedd lawr. Mae yna erthyglau, mae yna wefannau hanes. Rhai yn rhedeg am ddim, rhai mae eisiau chi ymelodi ac eto does dim angen talu. Wrth gwrs mae gennych chi mynediad at lyfrau yn rhedeg am ddim yn eich llyfrgell, ac wrth gwrs mae yna apiau llyfrgell gan
bob un llyfrgell erbyn hyn, a eto chi'n gallu darllen llyfrau, eto'n rhad ac yn ddim ar eich iPad chi, heb hyd yn gorfod mynd ar gyfyl llyfrgell. Felly mae gyda chi gyfoeth o adnoddau. Mae bywyd chi mor hawdd o gymharu eich 5 ac yn y blaen. Ydyn maen nhw yn deall y bandiau, ydyn maen nhw wedi ymarfer, ond maen nhw hefyd yn darllen o gwmpas y pwnc. Nawr, dyma hwnna ddim yn golygu gwylio The Tudors neu rhyw rhaglen deledu. Wrth gwrs mae rhywun yn gred, a mae rhai ohonyn nhw yn wych. Okay? Ond ni'n sôn am edrych ar y cyfnod. Okay? Fe allai fe hyd yn oed fod yn lyfr i fwynhau, falle gyndyn iawn weithiau i argymell rhain, ond yn llyfrau Philip a Gregory ac ar y blaen. Maen nhw yn llyfrau ffuglen wrth gwrs, ond mae'n dwysau eich dealltwriaeth chi o'r cyfnod. Mae pethau yn neud bach mwy o synwyr, bych chi'n gallu rhoi pethau mewn cyd-destun ac yn y blaen. Mae'r yna'n gred, ond ni rili moyn bod yn edrych ar erthyglau ffeithiol gan haneswyr mwyn dyfnhau eich dealltwriaeth chi. Wrth gwrs, wy'n siŵr bod chi athrawon chi wedi rhannu yr erthyglau yma gyda chi. A rhannu a dwysau ffeithiau. Felly, dyma un o fy hoff bethau i. Fi wastad yn rhoi ffaith bach syml i fy nisgyblion i, a fi'n gofyn iddyn nhw droi hwn mewn i paragraff. So, wna i ddweud, nath Elizabeth comisiynu'r Beibl, comisiynu i'r Beibl cael ei gyfieithu i'r Gymraeg, ac yn 1588, nath William Morgan cyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg. A mi'n dweud, reit, dyma 2 frawd i chi, ewch ati i ehangu ar hynny, so trowch mewn i paragraff mwy na lai. Okay, so chi'n mynd ati, chi'n sôn am cyd-destun y paragraff, chi'n sôn pam bod wedi gwneud hwn yn bygythiad o Sbaen, beth oedd wedi digwydd i grefydd yng Nghymru, beth oedd ymateb y Cymru, bod wedi sicrhau bod ganddi ffyddlondeb, bod wedi ofyn o ran lleoliad y Cymru, bod Sbaen yn mynd i lanio yno, ymosod arni, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Felly, chi'n drwysau rhywbeth. So, fellwch chi'n gwneud hyn ar ffurf tabl, neu llwch chi'n gwneud hyn ar ffurf paragraffau. So, ffeithiau rili syml, a chi'n mynd ati i ddwysau nhw. A wedyn cysylltiad, fi wedi dangos yr gêm cysylltu gyda chi. O ran cymharu, eto, sgwennwch lawr ffactorau ac yna gallwch chi roi mewn tabl tebyg i hwn. So penderfyniadau goruchaflus oedd y dylanwad pwysicaf ar ddatblygiad hawliau sifil i Afro-Americaniaid yn ystod y cyfnod 1890 i 1990. Yn amlwg, does neb yn astudio y cyfnod yma'n uned un, ond fi jyst yn rhoi hwn jyst er mwyn sicrhau bod disgyblion sydd ddim yn astudio'r tuduriaid ddim yn teimlo bod nhw ffafriaeth. Okay? So, rai o'r nodweddion posib bysau goruchaflus a Martin Luther King. A wedyn, jyst mas o'r rhinadau, pa'n chi'n meddwl sy'n mwy o pwysig na ar y cael o'r Martin Luther King? A wedyn chi'n strwydd rhyngwladol oedd yn gallu ysbrydoli a reithio, parch rhyngwladol yn wedig bod e'n di-drais ac yn y blaen. A wedyn y goruchaflus a yr ail rhyfel byd. So, reswm fi wedi defnyddio goruchaflus bob un tro ydy, dyna ydy'r cysyniad, dyna ydy'r mater dan sylwch. Okay? So, chi'n pwyso mesur, a dyma chi'n pwyso mesur yn y mater dan sylw. Felly, os mae'ch athrawon yn rhoi adborth i chi, os mae beth i rili ddim yn pwyso mesur yn erbyn y mater dan sylw, mae hwn yn ffordd da iawn o ymarfer hynny. Okay. O ran graddio, so fel i fi wedi sôn i chi yn barod, ni'n licio graddio pethau, so os mae'r gair pwysig gyda'r cysyniad allweddol, ni eisiau graddio hwnna. Os yna beth pwysigrwydd, os yna pwysigrwydd tymor byr, neu o bwysigrwydd mawr. A chi'n mynd ati blotio'r digwyddiad. So enghraifft, eto neb yn astudio hon, felly gobeithio bod gan bawb mynediad o ran cyd-destun hanesyddol i hon. Digwyddiad Deddf Hawliau Sifil 1964 ar ôl blynyddoedd o brotestio, nath LBJ pasio yn rhoi'r hawl i Americanwyr Africanaidd fod yn hafal i unrhyw hil arall. So yn y bocs top, chi'n rhoi esboniad manwl tymor byr a tymor hir, pasiwyd gan LBJ ar ôl degawd o protestio, ac yn ddiweddarach pasiwyd Deddf Hawliau Pleidleisio ar ôl gorymdaith Selma. So chi'n mynd ati blotio, mae cwbl o gweddau gwahanol, felly mae rai yn bwysig iawn, a rai ond gyda peth bwysig. So chi'n mynd ati blotio. So eto mae hwn yn arfer da iawn i chi os i chi yn eich cael un anodd i drafod y cysyniad allweddol a graddio hynny. Enghraifft arall, sori, eto.
pwysigrwydd economaidd. Wel, o ran pwysigrwydd economaidd, oedd yn parhau fasnachu gyda gwledydd Ewrop, ysgoi, dechrau rhyfel ymhonwyr Margaret y Bwrgwyn, a ran pwysigrwydd gwleidyddol, sefydlu statws rhyngwladol, sicrhau bod y llys ym Mhrydain yn un o safon uchel a bod yn moethus iawn, parhau fasnachu gyda Margaret y Bwrgwyn bod hi'n cynllwynio yn ei erbyn e, yn ôl y sôn, a cydundebau Ewropeaidd. Felly, dyma ydy yn fras y bandiau. Felly, does dim amser gyda ni hyn, ond ni'n gymell i chi wneud, os 4 a band 5, so er enghraifft. Ar gyfer band 4, mae angen i chi arddangos a threfnu gwybodaeth hanesyddol gywir a pherthnasol. Ac ar gyfer band 5, mae rhaid chi arddangos a threfnu gwybodaeth hanesyddol gywir, perthnasol a manwl. Felly chi'n gwybod y gwahaniaeth, ble chi'n gallu stepio fyny. Ar gyfer band 4, mae rhaid chi arddangos dadansoddi'r gwerthusiad dilys o'r mater yn y cwestiwn osodwydd, ac ar gyfer cael mynediad i band 5, mae eisiau chi arddangos dealltwriaeth briodol o'r ddadansoddi am gwerthuso'r mater penodol, so chydig yn wahanol. Okay. A beth sy'n yn un amlwg fan hyn, llunio barn gytgwys gyda rhywfaint o sylwadau tegol, so hynny yw cwpl o ffactorau ychwanegol, ac ar gyfer mynediad i band 5, mae eisiau chi llunio barn cytbwys a sylwadau tegol dilys a phriodol. So mae'r rhywfaint yna'n diflannu, so mae angen sicrhau bod digon o ffactorau fyna sydd wedi cael ei drafod yn gywir. A mae'r un peth gyda gan y mwyaf, mae'r gan y mwyaf yn diflannu yn band 5, felly dos yna ddim lle i gamgymeriadau, mynediad i band 5. Okay? Mae gyda chi bach o ardal llwyd, fel beth ni'n galw fe, yn band 4, ond os chi eisiau ymlaen i band 5, mae eisiau sicrhau bod popeth yn hollol gywir. A dyma tasg ehangu i chi, eto gewch chi ail ymweld o hwn, so yr nodwedd ydy'r goruchaf lys, y ffaith syml ydy roedd y goruchaf lys yn allweddol oherwydd fe wnaeth gyfnogi achos Brown, a wedyn ehangu wedyn, licio, so mae cwbl o dasgu ychwanegol i chi wneud yn amser eich hunain, achos amlwg fe gewch chi mynediad i'r cyflwyniad yma. Ond beth ni'n licio darllen gyda chi, jyst ar ddiwedd a trafod gyda chi, jyst ar ddiwedd yr cyflwyniad, ydy ymateb y prif arholwr. Felly bob blwyddyn, mae'r prif arholwr draw yn cybac yn sgwennu adroddiad manwl iawn yn dweud beth oedd y prif bethau nath y disgyblion yn dda a'r prif gwella. Fi'n credu bod hwn yn arfer da iawn i ddarllen hwn, achos mae lot o'r pethau i ni'n dweithio chi fel athrawon tro ar tro yn cael ei drafod fan hyn, felly nid jyst ni yn trafod y pethau. So roedd y papurau hygyrch yn hygyrch ar y cyfan a gofynion ar gyfer cwblhau llwyddiannus yn glir ac yn ddiamwys. Lyfli. Fodd bynnag, roedd rhai cwestiwn unigol y gwnaeth rhai ymgeiswyr eu cam ddarllen eu cam ddeall, a dyna pam y darllen y cwestiwn a mynd ati ewcholeu'r cysyniad llweddol, y mater dan sylw a'r cyfnod hanesyddol mor bwysig. Eto fel o'n i'n sôn, mae straen arholiad yn y pethau rili ryfedd i chi. Fi'n siŵr mae rai disgyblion erioed wedi cam ddeall y cam ddarllen cwestiwn arholiad, ond rywsut dan y mod arholiad mae hynny'n digwydd. Wedi dweud hynny, rhaid i ni gyfadde fi bod yn bosib, a dyma fi wedi sôn chi, bod rhai ymgeiswyr wedi tilwrau atebion i gwestiynau roedd yn disgwyl i dymuno. Hynny yw, chi'n cael cwestiwn yn gofyn chi, ai polisi tramor Harri'r Wythfed brif lwyddiant, a chi'n eistedd yma, fi yn gwybod dipyn am ei bolisi economaidd e. Na i jyst troi i fod yn gwestiwn bolisi economaidd, newn nhw ddim sylwi, fe nawn ni, okay? A mae hwn yn digwydd yn aml iawn. Mae rhaid i chi ateb y cwestiwn. Fel i fi'n dweud, dwi ddim yn gofyn chi beth oedd prif lwyddiant Harri'r Seithfed, mae'n dweud polisi tramor Harri oedd ei brif lwyddiant, ydych chi'n cytuno, gwerthuswch. Okay? Felly peidiwch meddwl bod chi'n glyfar iawn yn teilwra, mae hwnna'n ffordd da iawn o ddisgrifio fe, teilwrach ateb eich cwestiwn chi. Okay? Mae rhaid i chi ateb y cwestiwn sy'n cael ei osod. Yn yr amgylchiadau hyn, roedd ymatebion yn tueddu o archwilio meysydd astudio oedd yn mynd yn groes i'r cwestiynau neu yn hollol amherthnasol. Rhaid i'r ymgeiswyr arddangos ymwybyddiaeth well i'r gwahaniaeth rhwng y cwestiwn gwerthuswch ac i ba raddau. Cafodd yr ymgeiswyr hefyd i annog i ystyried dyddiadau fel maent yn gymwys i cwestiynau unigol. Hynny yw,
weithiau mae cybath bach yn gyfroes ac yn hytrach na dweud yng nghyfnod Harri'r Seithfed, fe wnawn nhw roi'r dyddiadau. Bydd Brenin wedi marw neu oedd y côr yn cael gipio. Weithiau, mae disgyl yn amlwg ddim wedi adolygu'r dyddiadau, felly maen nhw'n trafod pethau di hwnt i'r dyddiadau hynny. Roedd yn ymddangos bod rhai'n geiswyr wedi anwybyddu ac arweinydd at ymatebion yn mynd i hwnt i'r dyddiad dechrau'r diwedd. Enghraifft, os mae'n gofyn i chi drafod newidiadau Cymru o 1580 ymlaen, felly does ddim modd i chi drafod yr deddfa uno. Achos mae hwnna'n 1536. So dyna beth mae'n cyfeirio at y fyna. Llwyddo'r ymgeiswyr mwyaf disglair i drafod neu werthuso'n effeithiol a fe wnaethon gyflwyno ymatebion mewn fformat clir strwythuredig. Yn anffodus, mae nifer ymgeiswyr yn gredol mae mwy o gynnwys i'r ffordd o sicrhau bandiau da a gweld y tystiolaeth y naratif at atgynhyrchu nodiadau dosbarth. So dyna pan mae mor bwysig ni'n cael yn bell o'r naratif, nid amser stori, fi'n dweud hwn wrth fy'n ysgafn trwy'r amser. Dim amser stori, fi'n gwybod, fi'n dysgu, fi wedi sgwennu'r uned, Fi ddim eisiau ti ddweud stori wrtha, fi eisiau ti werthuso fe. Fi eisiau ti i drafod rhywbeth. Yn wir, mae'n ddangos bod tueddiad i wyro oddi ar y pwynt a colli ffocws, dyna pam ysgwennu'r cysyniad allweddol, yr handi iawn ar eich llaw. Llwyddo'r ymgeiswyr ar y ben uchaf yn ystod y marciau nodi a chanolbwyntio ar y prif fater y gyflwynwyd yn y cwestiwn, gan ddadlau gyda pherswad sylweddol, a dyna sy'n bwysig iawn i chi, sori fi wedi cadw llygad ar yr amser, dyna sy'n bwysig iawn. Mae rhaid chi bron trio perswadio'r arholwr bod eich safbwynt chi'n gywir. Bydwch eistedd ar y ffens, byddwch yn argyhoeddiedig. Os chi'n perswadio nhw, fi'n gywir, fi'n hollol gywir fan hyn, a dyma pam. Sy'n rhaid i'r arholwr i gytuno gyda chi'n pen draw, ond bod fi'n teimlo, mae real pwynt da gyda'r disgwyl yma, ac i dod i casglu cytbwys ac anochen. Ond yn ffodus, roedd rai safbwyntiau clo yn ail adroddus yn hytrach na i bod yn cynnwys ffocws. Dyna pam ni'n dweud ateb argyhoeddiadol, mae hynny mor bwysig. Yn yr un modd ac mae arwydd clir y dechrau o'r hyn mae'r cwestiwn i ofyn ein ddisgwyl. Gallai ymgeiswyr ystyried cyfnod myfyrio byr cyn ateb, dweud trwy'r amser, os ych chi yn fras iawn yn cynllunio eich ateb ar y papur arholiad drwy grid bach, pigo mas y prif bethau'r cwestiwn, dyma mae'r disgyblion orau yn ei wneud. Mae'r prif arholwr hefyd yn dweud, nid jyst fi sy'n dweud hwnna. Gallai'r ymgeiswyr ystyried cyfnod myfyrio byr cyn dechrau ateb fel gallai'r ystyried y ffordd orau lunio ei ymatebion. Byswn ni byth yn petai rhywun yn gofyn i fi sgwennu traethawd o rhywbeth, byswn ni byth jyst yn eistedd lawr a dechrau sgwennu fe. Yn amlwg sy'n ni'n cynllunio flaen llaw. Byswn ni hyd yn oed dan y mod arholiad, byswn ni'n gwneud rhyw fath o fras gynllun cyn cychwyn. Mae gen i cwpl o funudau i drafod y pwt ola. Caiff ymgeiswyr i atgoffa'r angen i geisio sicrhau bod cwmpas priodol yn ymatebion adran B ac ar y degau nid yw ymgeiswyr yn sicrhau bod eu atebion yn ddiagon eang i fodloni'r meini praw. So hynny yw, dyn nhw ddim wedi trafod naill ai digon o'r cyfnod hanesyddol neu digon o ffactorau i roi ateb cyflawn, a yna mae'n blocio chi rhag cael mynediad i'r bandiau uwch. Rhoddodd rhai ymgeiswyr ormod o fanylder yn y meisir lle roedden yn teimlo'n arbennig hyderus neu gwybodaeth. So yn enwedig yn adran B, fe eisiau chi trafod y cyfnod cyfan, felly peidiwch meddwl, fi'n rili gyfarwydd gyda 50 a ni'n sgwennu llwyth am y 50, bydd hynny'n ffain. Mae rhaid i chi sôn am y cyfnod cyfan hyd yn oed os fy hanes, Mae'n ateb y cwestiwn. Mae rhyw wybodaeth a barn yn llun allweddol mewn ateb i gallu gwerthuso a dadansoddi. Mwyn gallu gwerthuso'n gywir a dadansoddi yn gywir, mae rhaid i chi trafod y cyfnod cyfan yn ei gyfanrwydd. Peidiwch sgwennu hanner y traethawd ar ryw ddegawd penodol, achos bod lot yn digwydd fyna. Mae eisiau'n cytbwys sy'n trafod pob un cyfnod. Nawr, dyw hanes ddim yn digwydd o fewn degawdau yn anffodus, dyw llywodraethau ddim yn newid yn 1949 a brenhinoedd ddim yn marw ar droad y degawd. Felly mae rhaid i chi edrych arni fe cyfnodau yn hytrach na degawdau. Peidiwch mynd trwy adran B yn edrych fesul degawd, achos hefyd mae hwnna'n strwythuredig iawn ac yn
cyfyngu ar eich gallu chi ateb yn werthusol ac yn ddadansodol. Ac yn ola, y sgil yw llwyddo i integreiddio 4 llinyn mwyn rhoi ymateb cyfannol. Felly gobeithio bod gyda chi digon o wybodaeth fan hyn, a yn amlwg na i wirio bod ddim cwestiynau. Na, dim cwestiynau, lyflu. Felly, pob lwc i chi'n yr arholiad. Newch siŵr bod chi'n ail ymweld â'r cyflwyniadau yma cwpl o weithiau cyn eich arholiad, ond hefyd bod chi'n dechrau rhoi pethau yn ei le nawr. Dechrau chwefror ar gyfer adolygu mwyn gallu adalw'r wybodaeth yn effeithiol ac effeithlon cyn yr arholiad. Felly pob lwc i chi, a fel fi'n dweud trwy'r amser, os mae'r ôl adolygu yna, fellwch chi ddim mynd yn bell o'i le.